bw'omogusii. Omoroberi okobwatia. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Nomenyete ng'a baito, aa, ee. Goche tunde baba ng'a ee, aa, ee. Teng'aki ritoke moigwe, aa, ee. Omochie omorikire bono Ndizi TV naende ase engaki ende tiga nkwariganie ase omoroberio bwe chingekero chi'omogusi buna botambe. Aiga noo togwesomia amange twarigereria amange anene igoro y'omogusi gati ebinto ebinge ebi tokonyara ogwesomia. Ase rituko ria rero omoanchi omorikire bono nigo natare goika ensemo eyemo ime y'ecounty ya Nyamira ase naumerane nomong'ina oyomo igaa baba mbuya ore? Mbuya sana. Mbuya sana. Abanto ense engima ebagotengerete. Abanto ense engima ebagotengerete bakorigereretie. Eh, bono Nyasae omanyete. Nyasae omanyete. Eh. Omonto nare aria isiko otagete komanya naki okorokwa. Eh. Aye naki okorokwa? Igo nkorokwa Birisika Mabera. Birisika Mabera. Omong'ina o Paulo Arisa. Omong'ina o Paulo Arisa. Eh. Eh, ensemo eye tore naki ekorokwa? Aiga nkai? Aa, Eh. aa akorokwa Nyaigwa. Nyaigwa. Omabacho. Omabacho. Omotembe. Ehe. Chinsemo chia Nyamira. Eh, aye nomoiboru bw'ensemo eye. Aye nomoiboru bw'ense, ngwakorete enyangi y'ebitinge? Eh? Aye nkwabekeretwe egetinge? Egetinge? Eh. Ee. Igo nkwabekeretwe? Eh? Igo nkwakorete enyangi y'egetinge? Ee. Oo, ng'o oyio okorigereria gochia rogoro aa? Oyio nomwana orabwo omogeni, Ehe. omanyete abwo bwa omochokoro mokoyoye. Eh. Oyio nomochokoro. Oyio nomochokoro. Enyomba eyio rogoro neya omochokoro, Ehe. oyio mokoyoye. Oo. Ee. Oyio mokoyoye bono ere kwarigereria. Eh. Eh, Aba- aba- abaibori babo igo bakare moino eri. Oo. Eh. Eh, bono omong'ina Priska. Nomochokoro tore koba Oo. ere oyio. Oo. Eh. Bono omong'ina Priska, Eh. tobwate amariogo narenge ororo, Eh. abana bare koegwa ekero barwarire. Eh. Eh. Amariogo Eh. aya abana. Amariogo ya abana. Mbora rende ninwe rero nyagetari, mobwate amariogo amaya akogwenia abanto. Aye nyagetari? Eh, Eh. mo- mogopima. Eh. Eh, inche igo nkoa bosoro sana ntari gopima, ninwe mogopima. Mhm. Igo bono amariogo ayio nararia aya twabwate amariogo y'abana kare. Mware orosana. Ehe. Rioki riare kori riare gotumekwa, naende nki riare ndioki ntebia ng'a amariogo aria twabwate naende nki arenge kobwenia. Nabwati rieta ndatebe nkarigetie totari korika. Ee, riria kare mware korika. Bono intwe oko- oko- o- okogenda kworokigwa ng'a omote noyo, omote noyo, omote noyo, rioka. Ntwabwate marieta tware korika nto ntwamanyete korika, tindageti Lakini- goteba oborimo. Ehe. Ng'a tware gotubosa, Ehe. ogotwa emete yo y'abana, emete ero nero chinaina, Ehe. lakini rende iga tware gotuba otari korika tware. Eh-eh. Eh. Okwamaete okonyorekire kwamanya oyio omotigete. Emete ya ekegusii ntomanyete, Ehe. oborwaire mbore, bokoria omonto okoboko oko, Okoboko oko. rini, Eh, ase rini. rini, rini rigokina, Ehe. rini eri iga rigokina. Ehe. Ekero rigocha riacha buna ekeuno, na nabo birakoria ebianda. Bono bono, bankoda kobatebia inche ng'a nonye nko nkare korwaria timbang'aina, ka kabwarire omonto batagochi nyagetari, inwe nabaya pi. Nyagetari, na inwe mboro omobuete. Ehe. Obwo timokoborwaria, Ah, ah. mokobokonya, Aha. na emesi eko emesigo y'abasubati ekogwa. Eh, emesigo omosubati obwateraneti bwarwa. Bwebwatiranete, Aha. omwana abeire, Aha. omosigo ogwa, Aha. takogwera nyagetari. Obwo tari kona nyagetari. Takogwena, abekwe na kogwa, na oyo omosigo obaire ogosareka, bakoroka ekegusio ogotichiboka, nere omogosibia nyagetari, abagosibia chinche, igo osarekire, ekegusii gi'emete nero, akoegwa ekegusii, akonywa omosigo oria oba buya, onyora omwana. Naende rero buna mokare ko- kobaa abana buna bakare ke buna eyende nere bakare gokora nkobatebia ng'a kamiri banya goseka. Kabakorire kamiri, o- onde omo Kamiri kamiri ase famiri. ka kamiri nkoyeroka. Eh, nere famiri. Mpamiri, Ehe. inche nabatebi mwakorire kamiri. Eh. Onde oborito omosigo oika igo okaganda omosigo abwate, onde onya koboiga rioka motenene otaiyo, mbari kogwena. Eye yaito ya ekegusii nere akoiyekerwa, na obosaro, anywe, abe buya. Omosigo ogoiteka, sigekogwa, abamiri eywo, chinkegeta nchire oyo otanyara koba morito, marwaire ayio ane. Nonya natano, tari kobwena nyagitari, aa tari kobasareria inde namo babe abanyagitari, na inwe mboro mobwete Inche abanya tindi monyagitari. abanya ee nimanyete ng'a nomonyagitari okare. Yaya tindi monyagitari inche. Noba Ee. gaki tinkoamereria ta inche Nyasaye. Yaya torangamereria, naki twataka otomanyie buna aye omong'ina. Tari kogwena, Ehe. inche nagokania. Namaene. Aye notagende nyagetari, rigia omogusi akorwarie marwaire ayio, ayande genda nyagetari. Ayande genda nyagetari. Lakini ayande omozigo korwa Ayie aro otabwate eh. nokuma ki bosa abande bari goteba arogiri arogiri tarogiri oborwaire bwamorogete. Aende aegwe eriogo. Agochia abe buya, nombore na inche ntanyare, na omonyagetari nere akobua, agopima orore ase bore, orue eriogo riaye riabwatana buna ebi buna ebi, na ebianda ebi ebinene, abarwaire nabarabwo nyagetari naro, lakini ayio oo. Obe. Ayio nabang'ina boka na abanto ba kenyagetari. Ee. Tari inche, mong'ina onde bwensi okare koigwa okorwaria ekegusii amarwaire ayio, ayio aro agoenda nyagetari, okoenda naende oirane. Okoro. Oo bosa. Mbosa pi. Ee genda rigia omogusii, ayande bono genda bosongo. Ase abana, morwaire ki aria achandete abana mono buna aye kwarorire abana baria bagocha? Oborwaire omwana, mboro orobemere okoraba se. Se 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 ya. Mpaka amang'ang'ura aya. Omwana arabete se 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 se. Tokoroka endabi monwa. Endo? Endabi monwa. Endabi monwa. Omonwa okoraba se. Mbore omonwa okobarira buna enyama embariri burure omwana omonwa. Obarirete burure. Omeme na ebikoba ebi. Bibarirete. Tokoroka Ensinga monwa. Ensinga monwa. Ee. Eh, oborori oborwaire obotang'ani oromeme rokoraba se endiba mono. Oyio oro twanyerwa kende mono. Endobio mono. Yebwa ere oborabu ero. Ehe. Koraba buna amabere ama amarabu se aomete oromeme amang'ang'ua eyio ne endabi mono. Ehe, endabi mono. Eye bono ensinga monwa ero eye ekonia ero riria ebikoba ebi na oromeme buna enyama eria embariri burure. Eyio nensinga mono. Ensinga mono. Naye takogwena nyagetari. Naende eyende nere ekoria omwana omoke, rikobu. Rikobu. Rikobu nabo rirare sana bimbi nonye riarenge oo riche riba rire burure. Risogete gocha isiko. Enderere sana arere are arere akoyia omorero arere atarare. Nero riria emechie y'egusii. Bono bono, ayio naro abagusii baria korwa aria. Naende ayio naro amarwaire mono are ase abana abange. Ayio naro amarwaire endomoni eyio. Na ensinga monwe eyio, na enyarorere eyio, ayio naro amarwaire agoita Nkoigwa abanto. tore naki amanto aya, amanto aya ninki? Amanto aya aro, yakoria omwana agoitororwa chindenda chindenda gochia inse omonwe ogotioka roso. Ehe, ayio naro amanto aye. Ro ee, nabo oyo okoigwa tobwata, omonwe ogotioka roso chindenda chigoiteke Nonya noyo okogenda eanga eye erabe amache oka, eyio nere amanto aye. Ee. Neyio nekegusii gekogwa. Ee, emete nero. Naki bono amarwaire aya akobwenigwa emete ki eyio okomoa? Nagotebia ng'a tindigeti rieta. Lakini nomanyete aye okogenda gwatuga Ee, natukera omote, bono bono omwana one egento kiabeire ekebe ense yaerire. Ense yaerire. Emete yaborire. Mete iteiyo. Nonye neye kwaigwa togoteba eye tokorora iga obosaro bwaye, iga nare kogenda rangenyo mba nkoigwa more rangenyo aria ase ekerisi giaito egetang'ani, noo nare gochia natwa. Naende ase ande nare are korokwa mageri, na ase ande nare are korokwa gekomoni, na ase ande nare are korokwa sengera gochia bogecha aria. Oo narioki narusie emete eyio ogosaga obwo, eyende ero naye are gotugwa. Bono chinsana chiaeria egento toroche na echae, mekabiria, miringamu, omanyete kare iga emete yare ko gokong'a orosana youma, ase aria ekero agocha koremwa omote oria igo. Kong'ata chintetere chiroo chiamera. Bono rende neburukani rioka nonya na ase akamote karenge ng'a iga agocha korusia entetere emere. Bono emete yaborire. Emete yaborire pi, sengera abwo nagote sa rangenyo, nkore ense yauete, emechie emekabiria kiang'o, sengera abwo ngachia kogenda. Konya amagoro ataranyara, nkagenda esukuru nekare ekare akorokwa bomba aria eronge. Eh, aria bombo. Eh, esukuru ndigerie nsengera ng'umbu. Nkamanya konyora amagena ekegoro aria ase emete yare koba eria ekegoro nero yare korwa aria, teri koba ero yakaba igaa. Nkamanya konyora na emechie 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 chinyomba, na amagena atugokoirwa abekirwe emekaba etato are kobeka kare. Chinyomba chinyomba emekabiria emekeba emekabiria, nkabwata ebuni nabwate nkabeka rigena igoro ngakaransa ngasoncha ng'umbu, nkabogoria ebuni yane nkaonchoka gocha. Naende omwana omosubati ominto narenge esikimu. Nere nere ore gochia ondigeria, ombekire okomboa epikipiki ondetera, nere nakwa. Pole. Bono bono nakare naende oyone bono, okare ase kare korokwa bogetutu bumburia, kenyoro. Nere okare gochia osoa omochie bwa omonto okare na orobago ogitete oronene ase ande aubire ense yaerire. Osoe omogondo oyio bono omoe chibesa omanye gosoa ime orobago orwo rwaye bono ori otwaiiiiwe ochore emete eye ya obosara ondetera. Igo bono emete eyio emesara aye bono okoreterwa iga gwasamba obosaro kwa abanto. Ee agochia ondetera nareterwa orinie epikipiki gocha, nacha kwanekera nacha gosang'ania onde otoka, namanya gosamba obosara obwo, namanya korwariria ende abanto. Bono egento egetang'ani giasarekire emete yaborire. Emete yaborire. Ata iye emete yabora na orogongo rwaera rwatiringirwe echae, emete, emete buna yagechwa naende eyende yaburaburigwe yasimekirwe, okogoro oko buna kore iga. Ase nakare aaria ota oche otanyora esukuru tonyamanyete. Enyuma aaria. Eya omonto omogambi narenge ore korokwa Amini, bwoye roche aaria, ekenyoro keria kiare ekia giotanyora ekeri goika roche ime, tokorokwa Nyaborute. Emete eye yarenge oyomo nare gochia natwo. Orenge omuya rende bw'eriogo, kogenda nature, Bono nkoeta ande nabekire ebunia ichoire ntagete koeta ase oboraro bore, nchiche nche koeta ekeng'umbu keria, kegocha oboraro mbore gati aa nche gocha. Omomura nakaroka are koria chiombe rituko ria jumamosi, abasubati mbare roche bako bagosibia chianga. Nkomanya konyora eng'ombe enene enene. Ekorisi ne ritororo riaye, omwana oyio omomura okorisia orarire omogaso emeringamu. Ekamanya korindoka korwa aria. Egaacha ekerondo. Ekang'aka. Pole. Ngachia gokora iga ekaaka akanyimbo gakaenda orosana. Aha. Nero yang'agete. Ero yagwagete eng'ombe. Kogorwa. Eh, pole. Ekanduta nse. Nkakubuga riba rioka ng'a uuwi. Ui. Eh. Omwana one nabwate iso oyio konya naria akure obwango iga nabwate akamogouka iga. Aha. Nkabora tata ominto iga nakobwatia omwana one otaraika nse. Aha. Omonwa oyo omoboka, ekanduta nse bono egachaka kong'uta. Abasubati baria barenge roche ani mbandoche nkogata bakabora ee nyandieka nabo nyigwete omonwa oro, bono enkoro yakiriekire. Eng'ombe yaitire omong'ina obande, omoro oria ogotaboboka korwa esara aire ogochia gocha okonyora eyio ekong'uta ekong'uta, nabo ndigeretie amaiso ao nabo ntokoreti egento giantichire aa, akanyebwata engori akaira akanyesiba, amanya gocha akambwata okoboko kwaba, ng'ai agoichire tindi gokwana, baba ng'ai akoaka tindi gokwana, na abasubati baria bakaminyoka korwa roche, sana roria ande, ripara noo twagature orobagomba nabari, siari. Siari. Bono egento keragere abanto bakwane siari. Ninki gekoreta oboraire obo bw'amanto aya ase omwana? Aya tinkomanya are amarwaire ao na amakoro, amarwaire aro korwa kare narengeo. Narengeo. Lakini tomaeti inki gekoirera omwana atware emechando buna eyio. Tomaeti inki gekogera omwana otware emechando eyio ya oromeme kobarira, omonwe korabase. Ee ntokomanya aro, nakabeire korwa kare tinkonyara komanya ekiagera ntari Nyasaye manye, naki naro nkanyora nkorwara bari, nonya na emesigo eyio korwa kare nkobuya ara ndonsi ayio narenge, bono aya achire rero amao naro ntamanya. Moiche omorikire bono Ndizi TV ekero atosanga amo na intwe inyora bono igo otengerete omorwori bwe chingekero chi'omogusi kando bono nomong'ina Omong'ina Priska, eh, nabo okorokwa Priska? Eh, nonye omong'ina Priska iga omwanche omorigereria, omong'ina nere otogosanga amo nere, iga akobwenia amarwaire ao ao, anene abana, goetera emete y'egekoro, amariogo y'egekoro, obosaro nabwo okoa abanto bamena, Ee, y'ekegusii. y'ekegusii, nonya emete yaborire, nkonya korwaria ore. Oroche gochi mos gochi bosia, ntochi gotwara amariogo y'ekegusii? Gochi bosia amariogo y'ekegusii nachi gotoka, emete ki yaborire? Amarwaire ayio, amariogo. Igo nateba ng'a bono oyio ndorokie, iga aranache egeticha kiaye atige korema asimeke. Rioka igo. Ee. Naende bono naende buna ere inche eyane, ntaeti omonto ne chinsanyi chiane mosabere, narwari monto takogwena. Nkomoa ne chinsanyi mosabere buna nasaberetwe. Igo tari monto onde bwensi igo orabwenie monto, tari onde bwensi orabwenie. Ng'aki akomogwania ng'a onye tinkoeti onye aye gwatengera ase ngotuose ase nsimegete ochi ochi koywa tikogwena. Nkoe nogwancha toenane, ong'e egento kiao, na inche nkoe Igo goikoereria omo negento gekoererigwa. ase obuya ngosabere, nyetwere ng'a poo, ogwenie abanto, Nyasae otokonye. Onye okorora ng'a omong'ina oria omwene are gotwaria ee. Nere achie atwe. Achie atwe, aba tindi koroga, tindi koiyora gochia ase okobogwenia. Omonto oyo takobwena. Ng'aki akogwena buna akwaiba, Nyasaye akante, eriiwe orikire, rigiya orikire. Goika onsesenie. Goika nkoe ngotebi ng'a osesenigwe naende ogwene. Puu! Omwana oyo namoaire, gose na omwana, gose na omochokoro, Nyasaye omokonye emeremo agokora omokonye. Aye ning'o ogotigerete? Eh? Aye ning'o okosesenetie? Ng'aki? Ning'o okoereretie aye? Baba, aye nembori. Ekwamoete embori? Embori. Embori naende kare oborwaire obo bono bogosarogwa, embori yare konyenywa ase amasari oka. Amase. Amase akoerurwa ritang'ani ogosaragwa, arakobekwa obosaro kwamera, kwamanya konywa obosaro na emete. Naende gocha kogigirwa ore, gotambokera boria ogwanda. Bono ekero ogocha kogingirwa ore na abanto bao, naende na embori ekonyenywa. Naende ekero okonywa emete eria tori koria obooro, endagera enkendu, nokoria endagera ere morero, naende okogingirirwa riria okorwarigwa, naende ekero bono ngocha gogosabera naende gocha gokoa chinyama echio na obokima obwo obooro ng'a bono karie, naende ere riria na abande motame korwa nyomba mwao, naende tonyenye bono chibe ibere, manye koira eyere moyo, isato. Twacha konyora, tiga toragenda bucheri mambia, toteme, tosabe ng'o gose Nyasaye natokonye inde chimbori chiaburia abanto igo barakwe, tokanyora Nyasaye ngotokonya are. Bono nabo tokogenda bucheri mambia omonto akogenda, mambia onacherwe ebisena biria bia akarobo, richa bire bionsi bionsi bionsi, bono omwana nare omochokoro nka. Omwana omomura ominto omonene, omochokoro, ere norogete chinyama echio, ere ogochia oboang'e ere oyochire aa nachieri nachiekire nanyorie ng'a nabwo. Bono bono natebiwa onde, kwamanya koboraga nkare oche oyo oyo one ogochia kong'a tagochi kong'a, naende gokoreta ngochieki nkonyora chiri chiri chionsi, igo naende tingogokonya nabo okoiroria naende oche korigia eng'ao. Bono nkoroga oyio. Chinyama chi'embori. Ee embori. Taragosa koreta ey'eng'ombe. Eh? Tareta ey'eng'ombe. Yaya eng'ombe yaya. Inki ekero mogotumeka embori? Ase ki mogotumia embori? Bono rende iga abwo oyio onyorogeti batari konyenya ng'ombe naki inche ngocha goteba eng'ombe ere Nchake richiko riane ng'a ngokora buna norogetigwe, ekero okogwena, angocha nagirokia Agatukia. agatukia ensemo. Ehe. Bono ekero nkorwaria omonto riria ritang'ani, Ehe. riagochia ogingerwa, omotwe ore abase. Se. Namanya komogingira. Aye okomogingira otakomogingira omagocha. Yakogingirwa. Aha. Inche namoa eriogo. Aha. Rituko riria ngocha komoa ebinto rinde bagosanga na abanto baye mbotambokera, Aha. nari nkomogirokia iga, namosiarera amabere ng'a soboka otenenke, nogwena. Gwasina ng'ombe. Kwamoa. Eeh, ogwena. Oborwaire buna kwaboroka. Oo akoboroka ekorosi oroima. Oroima. Agakoroka ekorosi. Ehe. Noro nerini yokina oko, manyinga aichore enkoroso. Amanya koda koaka aba ateba ng'a nentemi. Kumbe tari ero. Oborwai. Obwo noborwaire. Obwo okoaka enkoro mo, egento kianya koaka iga naende tokomanya oka. Aa. Kabwaichoire obwanda, aye nigo bobwate esese omonto agosesigwa abana amake, maiso gakobarira buna egesicha keria kia omote ekebariri keria abaonchoka aba chinchera amagoro aya abimba, nonya na omonto omonene nkobimba bare amagoro. Rioka ekero bokori gochia goita omonto, nabo okomobimbia, naende bobwate esese na ebianda, obobe obobe. Noba omonyagetari, inche ngogotebia ng'a nobobe, nabo bono nkoroa iga. Kwagwenia omonto, naende ngotambokera bore. Ekero nakogwenirie, Eh. bakwanyure emete yaito eye twasabire kwabwenia inki naende bokorigia naende mbwaserete korwa mwao. Bwasabire intwe bogatama. Mong'ina bono ntagete obwatire abwo igo, Eh. nkoirana tore. Omonche omorikire bono Ndizi TV tiga togende omonto mokomoke. Igo tore na omong'ina Prisca korwa Nyaigwa, Nyamira, nere togosanga amo nere ase rituko eri iga, agototebia igoro y'amorwaire y'ekegusii na amariogo y'ekegusii. Tonyore omotumo okomoke, tonyore amache, koirana naende ase entunde ya kabere ase omoroberi bwe chingekero chi'omogusii. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee, ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee, buna barema ng'a ee, aa, ee, Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'eng'uko. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Inee! Nomanyete ekeegwa ekiya orae omwana ogo nokomoa chisemi chi'ekerero? Bono Skyline Friends School nero richibu riao aye omoibori. Nesukuru ebwate aborokia babwate obomanyi bwa igoro ase ogokonya aborokigwa. Nigo babwate pre-school, eyio ere eplaygroup, goika pre-primary 2, Lower classes chia grade 1 goika egredi kia gatano na kemo, na eklasi kia gatano na kabere. Nigo babwate amache amaya y'ogotumeka, abakori emeremo baisaine, chigari chi'obosombi, egetii ekiya ki'okogosoreria, CCTV kera ekerasi, erio kobeka oborendi, abalimu baisaine, Naboigo nigo babwate aase agaya abana bagosomera, naboigo nkoenana bare echae gochakera chinsa inye chia mambia, boigo nkoenana bare endagera ya mobaso. Nigo bare ase ensemo ya Getare, chimita chimia isano chioka korwa ase epaara enene ya Kisii, Nyamira, ekero okogenda ase ekanisa ya Bituka SDA Church. Bakere ase enamba y'omodirector, enoti isano na ibere, ibere inye, ibere isano na ibere, isato isano, isano na isato, ibere. Boigo banyore goetera ase enamba ya bisi, enoti isano na ibere, eyemo isano na ibere, isato inye, ibere isano na isato, isano na isato, enoti. Skyline Friends School, ayerera ase amabaga amake atigarete. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'eng'uko. Ase entunde ya kabere naende bono omwanchi omorikire twairanire iga ekero nde nomong'ina Priska korwa Nyaigwa, aiga chinsemo chia Nyamira, ere okonya gontebia igoro y'amarwaire, amarwaire naro akwambokera. Bono kare igo mwakanyenyire embori, rero chimbori nchiyo, iga agotoma omonto obucheri, ogende orete enyama eria ya nda. Aapia. Amararia ande agochia oreta? Eria entang'ani. Ee. Amasari amatang'ani. Amasari amatang'ani, naro agokoretera. Amasari ekero achire. Naki okoyakora bono? Kegokenya bo buna akabando, buna akabando aka tokobungururwa, kera akanyama kera akanyama. Bono namanya koreta orwembe orogiya, nasaraga ensemo, Omonto oyio. ensemo, na ensemo ende, nabeka eriogo obosaro. Oria ngocha Aye. Oyio ngocha are. Nki kiarotachwa gonkwania korwa orobago igoro? Nki ogotokwaneria korwa orobago kiaba? Nki kiaba gose? Oo. Onye nkoroga nde inche ntaroga botuko, mogaso nkoroga. Bono bono, nabo bono ngokora igo. Ah, bono, ogosaraga, abanto ngosaragwa barenge. Abanto ngosaragwa barenge. Eke. Nki ekogera omonto are gosaragwa? Oborema, oborema gokwarebaire, Eh. omouma oyo, emegango eye, nonya ninche eria buna eng'ombe eyio yang'itete nachete ngasaragwa omogongo oyo amakere aya. Eh. Bono bono, aye baba oyo onde, ng'aki abana bane mbuya bare? Oyo nomochokoro one. Oo. Omochokoro mbuya ore? Omochokoro one ee. Eh, eh, eh. Okamomura omochoko. Oh, oyo okamomura oo? Omochokoro ee. Oo. Eh. Eh. Bono bono. Eh. Nabo rende igo. Okay. Eh. Omwana nko- nkobatwe na omonto nabwate amaiso amabe osiarere omwana ebibiriri. Emete nere oba omwana agosibigwa, Ehe. naende oakwa. Bimanyererio ki biria omwana akoorokia, mwamanya komanya omwana oyo nigo asiarere ebibiri? Aye, ebinto ebio, Eh. ooh, omwana akorera abe ebarimo, naende ande ndere esani, akorera Ehe. mokorara, eki negento ekebe, ebiriria nabo bikorokwa bi'amaiso, egento ekebe, emete yatokire nere oo mbabwate. Ehe. Akorera nenda ende ekobimba. Ee, ekoresana. Ehe. Nabe onde arabe taresana, Ehe. kogekwa okura e- eye nenyang'au. Omwana okorera okorera gwoka okorera gwoka. Korera takorara ne riberera ndiro. Riberera nokorera. Eye ne riberera ndiro. Ebibe. Aye naki okora kwamanya bono nabio, ekero kwareterwe omwana buna oyio, naki okora kwamanya nabio ebi? Inche oyone nabekeretwe. Oyone nabekeretwe, tokorwa kwaga risaga twari kwaga kare yabakoro. Risaga ee. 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 Omokungu narenge bare ase ngotamboka orobago oywo ore gosiara. Nkamanya goika oo nkabora oria bwanyare oria ata, ntiga nagatamba, nkabisia omwana bono iga mobisete takomosiarera, oyio mbwani inche nko nyegenete bo, akagenda. Omwana agachia akarwara. Ande rikuba. Ogasaba ne rikuba? Nkarokwa ne rikuba. Omwana akamanya kogenderera akorera akoyibirira. Baba oyio okete emete eye konya emoyo aria. Ngatoma omosubati omonene narokwa. Enda baba agotwera emete, omwana agakorera riberera, ne rikobu ria riakinie ritarenge. Gakoyiberera, agachia agatwerwa emete ase kogwena nkoyia. Omwana akagenda kore korera rioka, mwana akarera rioka emete eye yaba yaito twanya koa mwana naende arere. Bono bono omo omong'ina nare esukuru rogoro aria nabo bwane yare. Ase esukuru igoro nokwane, aa twaruete. Omong'ina narenge twasinyaine konya oyo omomura oyo osiareirwe. Bono ekero omwana akarera akanyareka pi bono obokire bwasamereire, nonya nkogonka tari kogonka, omogaka one akagenda, agachia akamotebia baba gose omwana otonyarire, omwana. Aye naigwete oyo Mariko narware otagocha ondorere. Omong'ina oyio nere ochete, kare natuko achiarenge aande amaguta, omonto narenge ororo nere orenge omanyete gose na nkeicho gose ng'ai, ng'a nabwate amaguta ya enasi, amaguta ayio agachia akaretwa. Omong'ina oyio agachia koaka omwana. Anyora neche ebimogomogo biria aria ase are kwage gotoa amaroba, amwatigire omwana okure mokomanya gocha kondangeria. Omong'ina oyio nere ong'urerete omwana oyio one emoyo are, omong'ina okure ere omwana amoyo aria ngoteba ng'a nere ogerete. Nonye nacheti komanyera. Noyo nere bwoye, omoiseke oye, nere agasiarirwa, omonto nobo bare amo, omogaka oyo konya emoyo ara a- a- asiarirwe oyore koboko, na omotacha osiarirwe, oyonde gagokura gochia ande oyonde gokura aria. Kai. Omogaka oyo agacha akarwa agachia agatiana. Omwana oyio agacha agatigwa oyio omomura, oyio omoiseke omoke ere nkareta aa. Agoakinera akorokwa omokogoti one, agacha agasoka gochia abwo agakorera esukuru aa, akagenda bwoye, naende agachia akarikwa obonyagetari, agakora emiaka ebere, agakonwa oria onge omosongo. Agatiga abana babere, agakwa, naende omoiseke nakwa, atigete abaiseke babere boka. Naende oyomo nakwa, oyomo noo are, korende omwana. Eyio ne enyang'au. Etokoigwa buna inwe omonto ekero omwana oyio na ebinto nkorwa Abana ane bonsi gosiarerwa bare. mpaka abanto abanene. Ee, bagosiarwa bakomana. Nonya na omonto buna bagosiarerwa. Ee bono. Omogaka onde nasiarete kibiri garia, orenge rikanisa rie chigari. Chierwa ase akorosia egari, akaumorerwa ore korokwa Maragia. Akaoncha akaria amang'ana. Ebibe. Mbikore omonto abe barimo. Eh. Omonto nabe barimo. Ng'aki? Mbikore omonto obongo bosareke. Au. Etoke na omonto ekero akong'urwa nabo nonye chiba chikoruka, echiba echi chikoruka. Ekero omonto akong'urwa na ebinto nkorwa bire ebinge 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 namaene. Agokora ng'a. Ekero omonto akong'urwa, etoke na ebinto nabo bikorwa ebinge, chichuba, nini. Ee, ebimogomogi omochanga, okoba na esukari, omochanga, kiang'o, ebinto ebinge chaito kabiroche embura eye ebinto bire na gocha koba kogokwaka amaguta, ebikobongoroka korwa omobere. Eyio nenyang'au. Nchera nere monto aretange tasiarerwa. Ee. Naki ogwetanga? Oyo. Eh? Emete nero. Oyo. Oyio namanyete emete nero. Amanyete. Tabanyete rende eria abaya bare kona gokora nere agacha akarigia rende oyo omanyete. Okoegwa gwetangera. Tamoete eche echirobu rende nere akamworokia, nere ngokonyora abana. Ah. Igo nabo ogwetanga tosiarerwe. Omwana ee. Nabo okomotanga. Ee bono karatang'aneria igo omobere, Aha. oyio nanya gokora ebiaye takonyara. Abanto aba bagosiara ebinto ebi, ekerenga kiabo nkereki? Naende nase ki? Omonto ogwancha osiarere omonto gose akwenyora osiarere omonto? Yaya, Eh. tinkomanya gogotebia buna akare koigwa Eh, eh. amang'ana abande. Yaya, Aye namang'ana abande. ayio naye abande. Lakini buna aye omanyete, iga agwancha gose akwenyora. Ao. Bai nkomanyera buna akare koigwa. Tingomanya aro ndagotebia, tata tinkomanya, ntageti oborimo, ere omanyete buna akare gokora, buna bono ngotwa emete yane, inche manyete buna ngotwa, tinkomanya. Ekiagera ki tinkomanya gogotebia togocha inche nachandetwe, timanyeti, buna akare korora, naende buna akare koigwa, aro timanyeti ekeene. Oinche omorikire neng'ana tokonya komorekera goetera Ndizi TV bwansi bw'omogusi egata gosanga nomong'ina Prisca ase chinsemo chia nyagwe nachia goteba buri ritang'ani ande akanya kobwata enkwana na koboria konde gwensi. Nabo okonyara gotoma riuko goetera ase enamba ya SMS ere abwo ase screen yao onyare koboria na gokwana erio bono omong'ina Prisca anyare gosanga amanye tokorigeria igoro y'amarwaire naboigo namariogo ao arenge gotumeka ase okonyara koeneki buna Omogusi nkonyara are kogwenigwa ase amatuko amange twabere tokorigia namarwaire abanto bakonde chinyagetari banyara kogwenigwa nabateresa amo nabanyagetari, korende ase bono omogusi nabwate enchera arenge kwebwa. Naboigo ase amariogo aye egekoro nigo omong'ina agotomanyia buna tari onde bwensi orenge kobwenia goika akoererie, agosabere, agosesenie, amanye gokoa chimbwa ne chinguru echio bono chiranyare gogwanchera aye onyare korwa amarwa ase onyare korwa amariogo gochia ase omonto ekero arwarire. Omong'ina Priska, ase eng'encho ye chinsa na ebiro biaito biachire, ase eng'encho ye chinsa, amarwaire aya kwabeire gokobwenia gocha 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 buna omong'ina, nki oroche giachandire abanto baito mono, gose mborwaire ki bwachandire abanto abanene ase abana gwateba nomonwa, ase abanto abanene morwaire ki achandire abanto abange? Naende buna obwo twateba bwanda, gotambokera bore. Obo gotambokera? Ee, mamanye ne omonto nyomba, ebikombe ebi, endagera eye, bono buna abana abake torochi buna bono aba bachire chisukuru, oyonde ore omogetamtamu, Omoereria? Omoereria. Ah, obwanchani omanyete abanchani nabo bagokora igo. Ee. Gotambokera bore. Gotambokera bore. Na nonyomba abwarire omonto rende omonto asabeire igo mo mogwenigu nabo bogotamboka. Nabo bokoria omochie omogima. Gotambokera bore ee. Gotambokera bore. Getiro togotira, naende tokominyoka. Ominyoke, ekero bwakorire, egento gegoto Oko gento gekobwatete iga. gekobwate rende. Abanto mbagoteba ase nekeuno, gose getari keuno. Eh. Abande bagateba eki nekeguno ekerento kiabwatire omonto. Eh, eh, abagokeroka ng'aki ng'a nentemi Ehe. ekwaka tokomenyoka. Oye na abana aba abanene bori kobaiyeria esukuru aba babaire abanene achi komanya koaka nse. Na amagoro taiyo togotira getiro oko bwakoriire bwakobuire, otire omonyoke okochera. Enkoro egwaka. Naende ekero kwanyarire omonto obobwate esese, kogocha gokorora amanyinga, baas. Gwako gwakobuire. Igo bono kwa gwaichoire bono enkoro yatikire. Bianda entemi, abwo nabo bogochakera. Ebianda entemi. Ee, na no na endagera nabo egosinya, monto bwarire endagera teri korieka, onde omoyo buna kounchoka aroke na koruka takoruka, ebianda mbiroo, koria endagera tari ko gochi kobeka nkware sana, obobe. Obobe. Iga amarwaire aya okobweni mono mono araria aya, ayenda na abana. Ee, na abana abwo, na emesigo eye nagoteba, na oyo otaranyora omwana, bakorokwa chinkegeta, Chinkegeta. nere obosara oboro obosinini nkomoa rituko riria abwate erangi eria ekogenda. Bono otari ko obosinini atari konywera amache akomena rituko ri rioka, chinkegeta. Oria otana konyora ebianda biria na koria. Buna akomena rimo iga. Kamwabwatanie rende. Eh. Omogoko boka. Mwanche omoriri naro aywo bono kogoro ase omong'ina Priska. Nimanyete nogente gwesomera kwemanyia ama. Bono egento ekebe nemete yaburire. Eyio noro omochando boka. Emete nero yaburire. Eh, emete yabo yaburire na amagoro timbwati naende takari. Naki bono okonyora amariogo aya bono? Omonto ogokorigereria okoretera amagoro otabwati? Naki okonyora amariogo bono? Bono inki nkonyora rende gose oyo omanyete nere okogenda chingonga achie korigia. Monto naro ogocha gotigera ekebirandi ebi biao bi'okobwenia? Inki kiaba? Bono buna oyo ara ta- tagotigerwa, Oria. oyio okare koreta oigwete igo atamanyeti. Inche nontigere? Inche nontigere? Aye. Eh. Gokong'a eng'ombe tingotigera inche. Igo nkoe eng'ombe ontigere? Eh. Nkoe eng'ombe omanye kontigera? Mbusa, nagotebia ng'ina bosa tibiri kobwata. Aye ogocha onye baba ong'ete embori, baba onyiborete. Igo kwamoete embori akamanya kogotigera? Ee bono ekeene. Naende nonye bono aba nabane, ekero nkomotwera emete ya omwana, abakorete egento gesinyi, Twasabera omwana one abwene, anche egento kiane Nyasae agesisinye indi, omwana one ogwena rende. Mao nkoroka mogaso igoro, Aye okoroka mogaso igoro? Mogaso. Tari botuko? Botuko oro buya. Aye mogaso igoro gwakora? Nonde ndatoka onyore onye enyomba orandusie, mogaso igoro. Nkoroga mogaso igoro moenenu. Omosubati naro oteba nkoreta arenge enyama igaa. Omosubati oria ocha goteba nkoreta are ngai ache bono. Oria Ore naki? oria ogotebia nango ngotirimboka are omosubati oria. Ng'oi naende kwarora. Inchuo nkwani nki gwacha kwanya gocha. Mbuya ore? Mbuya ande. Abanto mbuya bare? Mbuya bare. Mbuya mono sana. Ee. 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 Mbuya tore. Mbuya mono. Oro omogeni oo. Eh, eh, omwana oito nka. Eh, egento ki gekorokwa amarongo? Eh. Pi a- amarongo. Nomanyete amarongo? Amarongo? Eh. Oye kaya. Yaya. Egaini. Ntageti borimo. Amarongo ayio iga are na enchera yaye. Hii. Tinyamanyeti aro yaye, tintageti nkong'aini. Lakini nkoyaigwa ore? Eh. Nkoyaigwa ore? Ee, nkoigwa onde, lakini tinyamanyeti inche tinchieti ma tinyorokiri ebio. Ebio nabirobio mbiare na enchera amarongo ayio na abaga aba abakungu okorigwa aba abagaka, otiga oyoye ocha gokorera nere ogotwara amarongo ayio. Eki egekoro giaito. Tari onde bwensi, oyio mbaria abasaria abo tokorokorera amakembi, abwo bare gokorera. Oegwe amarongo. Tari onde bwensi. Aye nobwate rirongo? Monto omochenu tari gokora otabwati ebibe. Nyang'itani abwo. Aye nobwate rirongo? Tokorokwa amakembi. Aye nkobwenera abanto koba amarongo? Aye nkore abanto amarongo? Nawe okwane ng'a inche timanyeti ng'a ntagete borimo. Bono nagotebirie ebi manyete. Kwanya koigwa omosubati ochire korora oyonde nyagetari osirire? Ogokora ki? Gochi korora oyonde nyagetari onyora nonya na omwana omosubati okwa. Tindaigwa. Amasangi naki are gocha? Amasangi ayio bwana bwabo nagotebia nyang'etani abwo. Kare oyo agende arigie omonto orware oike nyomba kwabutorwa omogongo. Omanyete tokoigwa nomobutoire omogongo, naki amobutora? Etokoigwa nomobutoire omogongo, naki amobutora omogongo? Ogokora ng'a? Etokoigwa naki? Inachiete komorora akamobutora omogongo. Oo, abwo abasangete, onye na omosacha ochiete korora mokanyare boria amobutore, oyio abasangete, basangete omogaka oyio, gose omokungu oyio basangete. Tari baya abwo, nang'isani, makembi, tari banto baya. Abwo nabanto ababe. Abanto bang'ina abacheni mbabwati laini bana twarenge igo. Mogusii tarenge igo. Bono inde ebiacha. Moria oyio yaya tinkonyomanya oro, ntageti borimo, nkoreti. Baba, mbuya mono ase ogotomanya ekegusii. Mbuya mono, Eh. mbuya mono sana, Mbuya sana. mbuya mono. Eh, osesenigwe. Gochumurika oro mbuya mono ase ogosangana intwe ase rituko riria ase omoroberi bwe chingekero chi'omogusi twasangire nomong'ina Priska korwa chinsemo chia Nyaigwa aiga ase ekaunti ya Nyamira otomanyire amange twesomeire amange boigo koraganie gotogorora goetera ase enamba ya SMS na emitandao Facebook Ndizi TV News Digital Nabo gosanga amo naintwe kwana amo naintwe gokana nengaki ende ase omoroberi bwe chingaki rituko buna eri iga chinsa buna echi buna botambe sanga naintwe goetera Ndizi TV oborigereria obuya twomera engaki ende tebe nkorokwa Vincent Onyancha. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee.